ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv yuav coj nej los mus tham qhov me ntsis txog ntawm txoj kev xav ntawm txhua leej txhua tus tib neeg na yom. Nyob rau ntawm txoj kev ntshaw nyiaj ces peb coob leej ntau tus kuj ntshaw nyiaj, ho muaj ib txhia nej tsis ntshaw nyiaj na yom. Ces nej kuj cem rau cov ntshaw nyiaj hais tias, koj ntshaw nyiaj ua luaj, thaum koj tuag koj puas nqa tau cov nyiaj mus saum ntuj thiab? Koj ntshaw zoo vaj zoo tsev, zoo tsheb, yam ub yam no zoo luaj, thaum koj tuag los koj nqa tsis tau ib yam dab tsi mus. Pob nyiaj ntawd nws yuav nyob nrog lub ntiaj teb no lwj mus ua av, nws yuav nrog tsis tau koj mus ib puas yam tsav koj yuav muab tso tseg hauv lub ntiaj teb no na yom. Yeej yog li ntawd tiag na, ces kuv xav hais ib lo lus txhawb rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob qab ntuj. Nej sawv daws tau hnov kuv cov lus ntawm no los kom nej sawv daws ho tsis txhob xav li cas thiab ho los peb sawv daws sib cog kawm thiab seb peb lub neej yuav ua li cas na yom. Yog peb xav tej yam ruam ruam uas peb hais tias tsis tas khwv khwv li os, tsis tas ua es no yus muaj muaj nyiaj li os nyob. Los mus caum nyiaj los mus nrhiav nyiaj no los ua qoob ua loo los yog nyiaj, ua yam twg los yog nyiaj na yom. Ces kuv qhia koj hais tias yog hais tias koj tsis muaj nyiaj, koj yuav tsum xav hais tias koj tej khaub ncaws koj hnav los yog nyiaj, koj tej uas khau uas koj rau los yog nyiaj, ib puas tsav yam nyob rau saum koj lub neej tag nrho yog nyiaj. Yog hais tias koj tsis muaj nyiaj li koj yeej nyob tsis tau. Ib yam li hais tias tus neeg tsis muaj zaub ces yeej noj tau mov na, tab sis yog koj tsis muaj mov ces koj noj tsis tau zaub li na. Txawm koj noj tau los koj tsuas noj tau ib pluas ob pluas los yog ib ob hnub xwb na yom. Mov peb noj ib sim neej noj tsis dhuav na. Mov thiab nyiaj txiag no ces nws luaj ib yam nkaus na yom. Nws pab tau peb lub neej txoj sia, pab tau peb ib tsoom neeg nyob qab ntuj khwb cev nqaij daim tawv. Ib yam li tias koj muaj mob muaj nkeeg los koj yuav tsum siv nyiaj, koj ntsev noj tsoj tag los koj yuav tsum siv nyiaj, khaub ncaws ntuag los koj yuav tsum siv nyiaj. Peb khwv luaj qoob luaj loo, khwv txiv toj txiv pes li no los puav leej yog nyiaj tag nrho na yom. Ces peb yuav tsum txhob xav hais tias no kuv tsis ntshaw nyiaj. Koj muaj muaj nyiaj li los koj no, thaum koj tuag koj yeej nqa tsis tau nyiaj mus nrog koj mus na yom. Peb yeej tsis txhob hais lo lus no na, lo lus no nws yog ib lo lus uas rov qab los tua rau peb kom peb ua lub neej txom nyem, ib qho ob qho los peb mus muab luag tej coj los mus ntxiv rau peb lub neej ces nws kuj tsis txog twg na yom. Ib yam li tias koj mus qiv lawv li los koj yuav tsum tau them lawv thiab, koj qiv nyiaj yuav tsum tau them nyiaj. Peb khwv kawg nkaus luaj qoob luaj loo, khwv tej txhua yam no puav leej yog ua nyiaj tag nrho na yom. Ces peb txhob hais tias peb tsis muaj nyiaj peb yeej nyob tau, nws tsis yog li ntawd. Yuav tsum yog peb sawv daws muaj nyiaj, xws li peb niaj hnub qhia nej sawv daws hais tias no yus yuav tsum los mus khwv tiag yus thiaj muaj nyiaj. Tsis hais ua lag luam huab cua, ua lag luam online, ua lag luam nim no, ua lag luam es nyob rau saum daim luaj puam no nws muaj ntau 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 yam rau yus ua na yom. Ces kev ua qoob ua loo no los yog khwv nyiaj tag nrho na yom. Koj cov nplej pob kws yog thaum koj tsis muaj nyiaj lawm koj yuav kawg coj mus muag es koj thiaj muaj nyiaj, koj thiaj tau nyiaj. Tab sis qhia rau koj hais tias peb tej nplej tej pob kws no ces peb ua no peb kuj tsis khuv muab muag na yom. Vim hais tias nws twb tsis muaj nqis thiab nws twb tsis tsim muag, vim hais tias muag qoob muag loo no mas mob mob siab kawg li na. Ces xav qhia rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias no peb yuav tsum nkag siab qhov hais tias koj muaj nyiaj mas koj nplua nplua nuj, tiam sis lwm hnub koj tuag seb koj puas nqa tau koj pob nyiaj nrog koj mus, peb txhob hais li ntawd na. Kuv thov hais rau ceeb rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias peb ua neej nyob thaum peb tuag lawm nws kuj tsis luaj twg, tab sis thaum nyob ua neej nyob no ces yog hais tias peb tsis muaj nyiaj tsis muaj mov noj ces peb yeej nyob tsis tau na yom. Koj ib qho los yuav nyiaj, ob qho los yuav nyiaj, ces peb yuav tsum muaj nyiaj xwb peb thiaj li nyob tau. Ces hais qhia rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias Peb yuav tsum xyaum nrog luag khwv nyiaj, xyaum nrog luag ua lag luam, xyaum nrog luag sib tw nrhiav lub laj lim tswv yim zoo, seb tom ntej no peb yuav ua li cas peb thiaj tau lub neej zoo nrog luag no na yom. Peb txhob ua tus neeg tsuam es xav tej yam tsuam tsuam hais tias tej nyiaj no muaj los kuj tsis luaj twg, tsis muaj los tsis luaj twg no na. Yus muaj mob muaj nkeeg yus twb tseem yuav tau muab nyiaj coj los mus kho mob kho nkeeg na yom. Ces hais kom peb txhua leej txhua tus nkag siab li ntawd.